Late nambat 139. Pasian in na khempeuh thei, mun khempeuh ah om. Topa aw, nangmah in kei na hong entel a, nong thei khin hi. Nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin na hong mu a, ka gamtatna khempeuh a vekpi-in na thei hi. Topa aw, kam khat beek nangawn ka paukhiat ma-in, nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei na hong hu hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei a dingin lamdang lua mahmah a, thuthuk lua ahih manin kei theihtel zawh ding hi lo hi. Nangmah a pelh dingin koi-ah pai ding a, nangma omna panin koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om ding a, leinuai misite gamah lupna bawl taleng zong tua lai-ah zong nang na om veve ding hi. Leimong pekah lengin tuipi mong pekah om taleng zong tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipihin na khut taklamin kei hong len ding hi. Khuamial in kei hong tuamcip henla, ka kima khuavak omte zan khuamial suak hen, ci taleng zong tua nangawnah nangma adingin khuamial pen mial lo a, zan khuamial pen sun nitang tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh nang adingin khuamial pen khuavak mah bang lel hi. Bang hang hiam cihleh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khuituah hi. Kihtak dingin a kilawm na hih manin nang kong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah. Nangmah in kei nong lim theih mahmah hi. A thukna sung mun simthamah kei hong kikhuituahin hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mitin a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om a, ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Pasian aw, na ngaihsutnate kei adingin manpha mahmah a, tuate khempeuh a vekpi-in zai mahmah hi. Tuate a malsim leng sehnel sangin tamzaw hi. Ka khanlawh ciangin nang tawh ka omkhawm lai hi. Pasian aw, migilote that inla, kei kiang panin mi that theite paikhiasak in. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong dem uh a, ngimna hoih lo tawh nang hong pang uh hi. Topa aw, nang hong mudah mite ken mudah hi lo ka hi hiam? Nang langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Amaute ka muhdah mahmah a, amaute ka galin ka seh hi. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in, kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna a om kha hiam? Hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in.